No nii, loodan, et mind on hästi kuulda ja näha. Nii, aga tere tulemast siis kõikidele. Täna õhtusele webinarile. Täna on meil siis teisipäev, 8. november ja alustame siis sellise uudse. Ütleme niimoodi, et 2015 aastal ta tegelikult sellise startupi näol või ütleme sellise ärimudelina on nagu ta, mida on kasutatud siis Skyway edendamiseks, siis 2015 ta alguse sai. Kui hakati Valgevenes Marina Gorkas, on siis Minski lähistel, ehitama tanki polügonile, mis on 40 hektarit ligi suur, siis sellist demonstratsiooni ja sertifitseerimise keskust. Selle nimi sai Ekotehnopark, see on seal tänaseni ja seal on edukalt rajatud juba üle 7 erineva liini, seal on üle 7 erineva mudeli sertifitseeritud. Küll siis nende standardid järgi, mis on siis rohkem idapool ja Valgevenes. Ja teine, mis on väga oluline teada, on see, et teine demonstratsiooni ja sertifikseerimiskeskus, mille nimi on siis innovatsioonikeskus, asub Araabia Ühendemiraatides ja asub see Dubai lähistel kõrval Emiraadis, Sharjas. Ja selle nimi ongi siis Sharjah innovatsioonikeskus, mille siis maal või ütleme territooriumil, ütleme, on nagu üks suur osa, ta on tegelikult Sharjah innovatsiooni ja see uurimis- või teaduskeskus seal. Ja ülikool on seal kohe kõrval ja nii edasi. Et siis seal on eraldi eraldatud Skyway jaoks maad ja tegelikult on esimene liin juba edukalt ka püsti 400 meetrina, mille peal siis sertifitseeriti samuti edukalt ära siis põhimõtteliselt sama mudel, mis on minu selja taga, troopiline unicar ja ehitatakse siis praegu, ütleme, peaaegu valmis on juba kaks järgmist rada. Selle aasta lõpus nüüd või siis uue alguses peaksid saama valmis need ja need tulevad siis 2,4 kilomeetri pikkused ja seal peal juba saab hakata katsetama, mis on jällegi revolutsiooniline, et teisel tasandil ei ole varem sellised kaupa veetud, ehk siis merekonteinerid ja tulebki siis Unicont, mis on merekonteineritele mõeldud kaubaveo transporti mudel, aga sellest ma räägin ka täna ja ma räägin, miks üleüldse, mis ma täna me hakkame siis rääkima Skyway tehnoloogiast endast. Vaatame, mis selle teeb eriliseks, miks ta on kaasaegne ja mille poolest on ta tegelikult parem kui kõik teised tänapäevased alternatiivid. Et ja sellised suured sõnad. Alguses, aga tehnoloogia on ka väga vägev ja need võimalused täna meil kõigil sellest osa saada on samuti vägevad. Aga vaatame kiirelt üle, sest et kindlasti kõik ei ole näinud seda veel ja kui on siis suurepärane, et isenesest isiklikest veebikabinettidest on võimalik leida värskeid uudiseid pidevalt, praktiliselt igapäevaselt ja sealt ma olen ka välja, ütleme, sinna samuti, seal samuti kajastati siis trasside ehituse protsesse ja sealt ma olen ka siis pildid võtnud tänasesse esitlusse siia algusesse. Aga lihtsalt käime need üle, et see tuleb siis põhimõtteliselt konteineri terminal ja ongi siis eraldi trass konteinerite veole. Siia kõrvale tuleb depoo. Depoo on selles suhtes huvitav, selle kõrvus ma korra peatun ja räägin, mis see põhimõte on, ütleme ka, kui me teenindame inimesi tulevikus, näiteks analoogselt mõnele metroo peatusele või jaamale,
et kus siis tipptundide aeg tegelikult tuleb tohutu inimeste vool peale ja siis jällegi õhtustel tundidel või ütleme päevastel aegadel on oluliselt vähem inimesi. Võt, et see jut, nii-öelda lisaks siis vajadusele kusagil hooldada, remontida, meie puhul ka vajadusel laadida siis mudeleid ja siis hoiustada sellel hetkel või ajal, kui inimesi nii-öelda pole nii palju peatustes ootamas või ei ole soovijaid reisijaid kaupa, mida vedada näiteks. Ja siis on võimalik olla peatuda nii-öelda depoodes. Ja rajal on vastav kogus arv siis seadmeid, ütleme unibusse näiteks või unicar on siis trassil, mis teenindavad inimesi. Ehk siis tegelikult see on meil nõude põhine transport. Ja see on hästi oluline teada, et meil ei ole seal eraldi juhti ja siin kohal ongi ka võimalik monitoorida ja kui tõesti tuleb tipptund, inimesi on 10 korda rohkem, siis tuleb ka vastav kogus uusi mudeleid. Või nii-öelda depoos olnud mudeleid, siis depoost välja trassi peale teenindama inimesi. Ja tänu sellel aspektil me ka läbivoolu poolest palju me suudame inimesi kindla aja ühiku nii-öelda jooksul teenindada, on oluliselt kõrgem kui metroodel. Mm-hmm. Ja selline hakkab välja nägema ja nüüd ongi tegelikult küsimused suurele ringil, et millised eeliseid siis on võimalik näiteks näha või tajuda, ette mõelda, kui me pikendame seda rada näiteks 100 kilometri võrra on teatud peatused, aga ja noh, maitan selles suhtes, et mõtlen ka kaasa. Põhimõtteliselt variant on see, või ütleme, mis ta muudab juba topelt efektiivsemaks, võrreldes siis laevadega peamiselt, rongidega ja mille konteinerid jäävad siis ka veoautod. Kõik teised transportid, okei, laev küll ja rong oluliselt vähem kui veoautod, aga põhimõtteliselt on esimese tasapinna transportid ja puutub kokku esimesel tasapinnal olevat objektidega, nagu näiteks teiste autodega, liiklusega, inimestega ja nii edasi. Ehk siis meie suur eelis on juba see, et me asume teisel tasandil. See muudab ka oluliselt turvalisemaks meie transportisüsteemi, sest et meil puudub kokkupõrke oht näiteks esimese tasandi transportisüsteemidega, olguseks autod või mis iganes liiklusvahendid, seal hulgas ka inimesed. Jalakäijatena näiteks niimoodi, jah. Ja selle me juba välistame. Teiseks meil on konkreetne kindel rada, mida mõõda meil seade liigub. Ja nüüd tuleb veel siis see efektiivsuse pool, mis on eriti oluline näiteks kaubavedudel. Ehk siis me saame kasutada nii relsi pealset osa kui ka relsi alumist osa. Ehk siis sõita paraleelselt kahel tasapinnal. Üks siis on pealmine tasapind ja teine on siis rippuval kujul. Et selline võimalus on ja kõige lisaks siis on ju näiteks peale laadimise ja maha laadimise aeg alla minut on võimalik saavutada. Ja kiirused, kui laevad, rekkad, rongid, neil jääb seal 20-30 km tunni keskmise kiiruse juurde, ütleme siis marsruudi läbimine. Veoautodel on ju liiklus nagu teada. Linnades piirangud ajasuhtes, ehk siis peab tegema kohustuslike pause. Ja lisaks kõigel on siis ka autojuht või kaks autojuhti siis eraldi masinas. Eemal siis oma nii-öelda kodust sõitmas siis sõidavad siis ringi. Rongis täpselt samamoodi on juhid ja laevas on terve meeskond. Skyvel pole juht autonoomne. Kõiki juhitakse kaugelt, ongi eraldi sellised juhtimiskeskused, millelt saab mitmeid radu korraga analüüsida juhtida. Neil on eraldi sensorid, kaamerad, 360 reisetu puhul ka seesmised kaamerad, et oleks kõik kaartistatud, saaks pidevalt informatsiooni keskkonnas kätte. Ja selle põhjal siis teha nii-öelda otsuseid või anda signaali, anda tagasisidet juhtimiskeskusele. Et selline on see tuummõte. Aga nii, konteinerite juurde siis jah,
konteinerite keskmine kiirus siis jääb seal 140 kilomeetri tunnis, ütleme maksimum saavutatav kiirus, keskmine on ilmselt natukene vähem. Väiksem, sõltuvalt kui tihedalt on siis peatused. Tegelikult nendes peamiselt see sõltubki. Ja see väga äge. Ja siin on mõned animatsioonid, milline ta välja nägema hakkab. Nii. Relsside paigaldamine Sarge's trassil number 4. See on nüüd, eelmine oli siis trass number 2. See on nüüd trass number 4 ja siin on näha siis, kuidas relsse tõstetakse üles. Vaatame, mis meil veel siin. Ühesõnaga töö käib väga aktiivne, pidevalt arendatakse, uuendatakse, täiustatakse ja mitmel, nii-öelda mitmes riigis, nii Valgevenes kui ka siis Araabia Ühendemiraatides. Araabia Ühendemiraate võib siis pidada ka nagu, nagu aken, või see riik on nii-öelda aken troopilistesse kliimadesse, sest et sertifikaadid, mis mida taadeldakse ja mille jaoks on vaja teha kindlaid nii-öelda arenguid tehnoloogia puhul. Näiteks nagu sisekliima hoidmine kõrbe tingimustes, kus on plus 60 graadi, tuleb ikkagi säilitada 22-24 graadi sisekliimat, siis kuidas ta üldse vastu peab seal, kui on selline soolanõhk, kuum, liivatormid näiteks ja nii edasi, et kõige sellega peab arvestama. Ja selle nimel tulebki teha alguses sellist tööd, nagu tehakse praegu, eks siis ehitatakse üles demonstreerimise ja sertifitseerimise keskused. Ja peale seda siis saab hakata ka reaalseid, ütleme, kui on sertifikaadid olemas. Noh, kõik see loob usaldust. See loob usaldust, teispidi see annab materjali läbi teaduse. Ehk siis see kõik põhineb ju füüsikal, suurest ja matemaatikal ja nii-öelda teadus. Ütleme, akadeemikud. Kaasa arvatud siis tehnoloogia arendaja ja looja, siis doktor Anatoli Unitski, et nad, kes on siis ka peainsener nii-öelda kogu selle protsessil. Et meeskond on siin tegelikult vägev, et üle 600 inimese töötab igapäevaselt ja pidevalt värvatakse juurde uusi spetsialiste. Hästi palju lõputöid on tehtud. Kasarvatud tegin ise ülikoolis uurimustöö nii-öelda. See oli siis selline 20 plus leheline uurimustöö, et siis koostasin selle Skyways ja võrdlesin just teiste tänapäevaste tehnoloogiatega. Ja no hind, kõik kiirus. Linnade vahel on kuni 500 km tunnis, linna sisene seega, mis mu selja taga on, kuni 150 km tunnis, täiesti piisavad kiirused, enda rada teisel tasandil on turvaline süsteemid, eeldusel, et kõik toimivad, kõik juhtimiskeskused, mida ju pidevalt testitakse, mis on saadud kenasti kõik toimima, sest et Sarsas saab ette kokku leppides, näiteks käivad seal pidevalt delegatsioonid üle kogu maailma. Ka Eestist käidi seal, käis info tehnoloogia klastri nii-öelda liikmed, kaasarvatud Kersti Kaljulaid, siis innovatsioonikeskuses. Ja selles suhtes, et pidevalt suur ärimehed, teadurid, linnapead, Brasiiliast näiteks, siis kuningad on käinud Afrika riikidest. Ja täitsa vägev. Ja Afrika on täpselt samamoodi üks probleemne koht, kus siis on väga hädasti tarvis Skyways. Nii.
Nii, väike. Okei, lähme edasi. Vabandust, võiks liivituse eest. Aga ütleme, juba 100 aastat tagasi siis tegelikult visioneeriti sellist tehnoloogiat või lahendust, et meil on teisel tasandil transportisüsteemid, seda on ka paljudes filmides läbi jooksnud. Ja siin on ka üks siis pilt või nii-öelda, ja, visioon teie ees, mis, et, mille teos loodi juba 100 aastat tagasi ehk siis, ja kirjeldatigi, pealkiri oligi siis elu 100 aasta pärast, ehk siis tänapäeva. Ja mis mulle nagu endale meeldib jagada mõttena selle pildi juures ongi siis see, et täna meil arenenud linnades, meil on igal pool olemas suurepärane infrastruktuur juba, meil on kõik autod, rongid, trammid, trollid, isegi maa-alused, metrood. Samas inimesi pidevalt linnadesse liigub, toimub linnastumine, tööd ja nii edasi, elu kõik ju suuresti asub seal linnades. Ja nii kaugu on tendents selline, nii kaugu on väga hea elujärg, ütleme mõistlik elujärg inimestel, eks siis praktiliselt iga auto juht saab näiteks auto endale lubada ja nii edasi. Eks siis tegelikult tekib uusi väljakutseid, on vajadus, noh näiteks ma toon elulise näite, Jaapanis on palgatud siis valitsuse poolt eraldi sellised inimesed nagu pusherid, kes siis lükkavad viimased inimesed rongi jaamades või metroo jaamades, siis rongi või metroo peale. Ehk siis viimased inimesed, rong on juba nii täis või metroo, nad ei mahu enam sinna ja siis nad lükkavad veel omakord, et pressid ikkagi kõik peale. Et sellised on tegelikult reaalsed olukorrad, rääkimata autodest. Pariisis näiteks elab üks tuttav, tema ütles, et kui ta autoga käiks tööl hommikuti, läheks ta 1,5 tundi kuni 2 tundi, sõltub liikluses samamoodi tagasi. Koju minnes, elades siis äärelinnas, et lihtsam on minna metrooga, üle poole tunni veidi on kohal, aga jah, et probleemid eksisteerivad ja väljakutseid, need tuleb pidevalt juurde, lihtsalt ei saa vanu maju või ehitisi maha lammutada, et teha näiteks teid laiemaks et, või uusi metroosid lisaks, et see ongi selline oleme jõudnud teatud arengufaasi, kus järgmise loogilise sammuna mina isiklikult näen ka seda, et tuleb minna siis teisele tasandile. Seda on tehtud. Ütleme, paremal pool on võibolla kõige ligilähedasem. Ütleme, tramm on võibolla oma olemuselt kõige ligilähedasem, seda on nagu rööpad selle siis Skyway tehnoloogiaga. Metroo samas on nagu mõtteliselt, ehk siis ta asub kõrgemal, tal on tugipostid, nagu te näete siin, mis on väga massiivsed ja paigaldatakse siis samuti niimoodi teisele tasandile. Ja jällegi vaadake kui tihedalt. Skyway puhul näiteks, kui me räägime sellest mudelist, mis minu selja taga on, sellistest kõrgetest 50-100 meetrit kõrgustel asuvates siis liinidest, siis tegelikult piisab, kui tugipostid on iga paari kilomeetri järel. Ja kui on näiteks raskeveoline, nii nagu need tulevad siis merekonteinerite peod, et seal on kindlasti vaja, et nad on üksteisele lähemal. Ehk siis minu mõelest sinna innovatsioonikeskusse siis on üks rada on kas 50 või 100 meetriste vahelistega vahedega ja teine on siis 200 tugitelada vahedega, aga kindlasti oluliselt harvemini on neid kui näiteks siin monoreili puhul, sest monoreil on lihtsalt nii palju massiivsem. Nii seada ise kui ka trass. Väike võrdlus on ka, et aru saada natukene. Ja lisaks kõigel on siis tegelikult monoreiliga kuskil 5-10 korda kallim. Ja kohati isegi rohkem kui Skyway. Aga juba kiirused, maksimum kiirused, oluline poole suurem, või ütleme poole aeglasem on siis monoreil. Võrreldes Skywayga, UST tähendab Unitski String Technology. Ja võt see traffic interval võibolla on, sellest ma räägin natuke pikemalt traffic interval ja siis nii-öelda, mida selle all mõeldakse, on põhimõtteliselt see, et kui kiiresti saab järgmine mudel startida samas peatusest. Eks kui meil jälle tuleb palju inimesi, korraga näit sadu inimesi tuleb ühte peatusesse, et siis kui kiiresti me suudame nad ära teenindada, võitame iga järgmine mudel, sest me saame mudeleid integreerida võibolla 2 inimese või 3 inimese oma,
aga võib-olla ka 130 inimese oma. Ja siin kohal ongi siis Skyveil endal, ütleme, kui me võtame unibussid, nagu kui enam siin slaidil on, siis põhimõtteliselt nad on võimelised iga 3-5 sekundi tagant startima, et need on tehnoloogiliselt võimalik panna selliselt liikuma. Lihtsalt inimeste peale mineku aeg, maha tuleku aeg, sellest sõltubki ütleme, see mugavus, et iga ei kiirendaks väga järsult ära, et see on oluline, et see oleks ikka sujuv kiirendus, sujuv aeglustus. Aga 20-50 sekundi tagant, siis see on täiesti reaalne juba ja sõltub siis mudelite suurusest, inimeste arvust, aga no monorail puhul näiteks 5-20 minutit, siis tuleb järgmine, võtab peale, siis kui jäid maha, samamoodi ka rongide, metroodega, metrood on ka natuke kiiremaks läinud ikkagi seal 3-5 minutit, aga noh, ikkagi kui seal on erinevad nii-öelda liinid, sõidavad erinevatesse kohtadesse, näiteks Rootsis, siis kui ühest ikkagi maha jääb, siis võtab oma jagu aega, et sama liini siis eriti kui kuskil kaugemale tahab inimene minna. Oot, et Skyway puhul on jah, nõude põhisem ja oluliselt kiirem, ehk siis see just see depo-effekt ka, mida ma rääkisin, et kus nad saavad siis olla, nii-öelda peatuda, hooldatakse neid see. Nii, korra siin tegi trikke jälle. Ja sellest tulenevalt siis ka reisijate arv või võimekus siis reisijad vedada kindla ajaühike jooksul, ehk siis see sama viimane punkt, traffic capacity. Yes, nii. Siin on veel Saksamaal, Wuppertal, selline tehnoloogia on olemas. Selline on Hiinas, see on põhimõtteliselt nagu tram, lihtsalt tagurpidi. Ja siis on kaabliauto, cable car, kutsutakse neid niimoodi. Ehk siis kõis raudtee võitame selline, ja, kus isenes see mõte on juba pärineb aasta tuhandeid tagasi, kui kasutati kive, puitu ja kõit. Et transportida näiteks merelt sisemaale mingid suuri kaubalaste. Lisaks siis loomulikult inimtööjõule, kes tassisid, aga jah, et on leitud jälgi. See on vasakpoolne võib-olla ilmestab rohkem seda. Ja paremal pool siis nii suusa kuurortides kindlasti, kes on käinud suusatamas, lumelauatamas, on näinud seda ideoloogiat antud tehnoloogia puhul, nagu ka siis üleval kaabliautode puhul on. Ehk siis neil on üks mootor, alguses tavaliselt, ja mida pikem trass, seda suurem ta kipub olema, mis siis ketrab edasi ja liigub siis kõisraudtee, nii-öelda võitame jah, see kõis seal ja kaabli, ütleme nüüd seadmed või kaabliautod, et need püsivad ühe koha peal, need on nagu keevitatud siis sinna kaabli külge ja siis liigub sellise põhimõttega, aga no jällegi kiiruseid me ei saa suureks ajada, kui ta niimoodi toimib. Oht on suur, on hästi palju õnnetusi on juhtunud sellega suuse kuurortides, kui siis selle, mida on jah, turismi atraktsioon, vajab palju hooldust, on kulukas ja nii edasi. Samast on üks populaarsemaid, mida millegi pärast on palju paigaldatud juba ja tahetakse, et ma olen ka meie poliitikuid näinud siin eelmiste valimiste ees, nii Tallinnas kui Tartus erinevad tegelased siis, See ütlesid, et soovivad, et see oleks üks mõte Tallinnas Viimsi poole ja siis Tartus on isenest see võimselt Ermist lõunakani võiks olla teise tasandi transport. Aga mitte kaabliauto tehnoloogia, sest et see on jah turismikas. See, meil on vaja kiirust, meil on vaja efektiivsust, vastupidavust ja paindlikust eelkõige turvalisust ja siis, et me saaksime tõesti nagu multifunksionaalselt nii inimesi transportida kui ka vajadusel siis kaupu vedada, et see on nagu oluline, mida on vaja. Et muidugi üle ema ja panna või kuskilt niimoodi mingil selline trass lühikene teha, miks mitte,
aga kui me mõtleme, et inimesed tahavad tööl käia koju minna, see võiks olla efektiivsem kui paar kilometrit tunnis. Ja siin on tällegi vaadake see trass ise, ta praktiliselt ei olegi olla võrreldes teiste lahendustega. Eriti kui me räägime veel sellest trassist, mis mu selja taga on, mis on nagu põhimõtteliselt ühe niidi otsas liiguks edas, et seda niiti, ütleme nii-öelda trassi, seda ei ole lihtsalt võimalik kaugelt silmaga eristada, kui just ei otsi. Hästi. Nii, aga tere tulemast siis uud ajastusse. Vaatame täna, räägime siis veel mõnedes punktidest, miks Skype on see, mis ta on ja miks ta on tulnud siia, et vallutada nii-öelda vähemalt 50% teise tasandi transporti tuleviku turust, siis nagu ütleb doktor Anatoli Onniski, sest et viimaste andmete järgi on ikkagi konkurentid on veel kaugel maas, on analoogselt midagi katsetatud mõttelise poole pealt, aga tehnoloogiad on ju, ütleme, Skype tehnoloogia on ju täiesmahus ikkagi patenteeritud. Siemens mehed soovisid millalgi osta ratasmootori süsteemi, sest et meil on siis, jah, selle ma ei olegi veel täna puudutanud, et ongi innovatsiooni juures väga õige hetk sellest rääkida. Ehk siis meil on igal seadmel oma ratasmootorid, trass püsib paigal, trass ei liigu edasi ise, liigub siis kas unibus, unicar, nagu ka siin pildi peal on näha, liiguvad siis ratasmootorite elektrijõul, mis siis paneb liikuma ratasmootori. Ja saab siis kasutada nii pealset relsi poolt kui ka alumist. Käisin siis 2019 ka ise koha peal, sain sõita selle sama mudeliga, mida te näete seal vasakul üleval. Ja siis unicariga ja kuskil 12-15 meetrite kõrg oli, sõitis sinna taha poole lõppu ja siis tuli tagasi. Tellegi väga vahvasti sujuv, mõnus ja arvestas, et see oli juba 3 aastat tagasi ja rohkemgi. Ehk siis täna on see oluliselt veel täiustatud. Aga jah, paraku korona ajal ei olnud võimalik, ei korraldatud sellist investoritele ja huvilistele mõeldud ühte hästi toredat päeva, kus kõik läksid koha peale Valgevenesse ja said näha tutvuda sõita. Hästi läheli. Kuskil 5000 inimest käis sealt läbi mitmeid aastaid järjest. Üks päev siis ühes aastas. Ja, aga Araabias isenest on võimalik, seal ma olen samuti käinud. Mitu korda ja seal samas pargis ka koha peal, et see on samuti hästi lahe ja täna on ta muidugi oluliselt veel täiustunud, just nimelt need sama pildid, mis ma alguses näitasin, kus meil juba praktiliselt 3 trassi on olemas. Nii ja kõik ju, kes on investeerinud, on tegelikult ka selle kõige omanikud. See ka, mis on nagu veel eriti äge selle tehnoloogia juures, et täna meil on veel see võimalus, kuni siis 15 etappi lõpeb. 15 etappi lõpeb siis, kui me saame oma kiire transporti trassi samuti, teeme testrassi ja katsetatud, sertifitseeritud, ehk siis kuni 500 tegelikult ka, kus juniotski on öelnud, et selle saab kuni 600 km tunnis nii-öelda sõitma trassi peal, mis on ikka väga kiire kiirus. Ja et siis lõpeb 15. etapp sellest pikast trassist on räägitud, ta vajab, kiire transport vajab lihtsalt oluliselt rohkem maad, kuskil 25 kilomeetrit, et ta jõuaks kiirendada, hoida oma kiirust ja siis aeglustada. Et selle nagu sõike loomine ei ole niivõrd lihtne, et see on esiteks kulukas, see nõuab palju kokkuleppeid, et just nimelt maaomanikega siis. Aga tööd käivad, on öeldud, et nii Valgevenes kui ka Araabias mõlemal pool, et mõlemasse kohta tahetakse, et see sinna tehaks, aga eks ole näha, kui ühel hetkel Junitski ütleb, siis me saame selle teada. Aga ta on vinge teisel tasandil jällegi, mitte seisad seal all või näiteks või sõidab saab autoga läbi sõita, et see on juba suur eelis, et ta toob efektiivsust keskkonda juurde, ühiskonda. Mitte ta ei ummista seda jälle samaväärse nii-öelda tehnoloogiaga, lihtsalt pressides ennast turule. Mis iganes näiteks mingi uue auto näol või midagi sellist, et
sest et see esimene tasand on meil juba niigi tihe. Selles suhtes on jah, et on võimalus teisel tasandil samamoodi paralleelselt ja hoopis teine lugu. Nii, vaatame ökoloogiat ka ja siis me lõpetamegi. Tegelikult ökoloogia me jätame järgmiseks korraks. Jätame nüüd meelde, et me... Ja või samas ma lubasin juba, vaatame siis ökoloogiaga. No täpselt sama ilmestab täpselt seda, mida ma just siis rääkisin ka. Ja muidugi no sadamate ehitamine, hiinlased hästi kõvasti ehitavad üle kogu maailma sadamaid pankrannikule nii-öelda. Skyway'ga saaks 5 kilomeetri kaugusele siis platoot tuua ja siis sealt pealt tekitada siis liiklus mandriga. Ehk ei oleks vaja. Rannaääret jääksid rannaäärteks, mitte sadamateks. Nii, võt siin ongi need samad pusherid, kellest ma enne rääkisin. Jaapanis siis. Ja CO2, otsest CO2 tootmist ei ole. Saame lisada päikesepaneele, trassile, tuulevoogeneraatorid. Ma olen välja töötatud need juba, mis siis samuti toodavad energiat. Eks tegelikult eks see lõppeesmärk on ka saada täielikult autonoomseks. Ehk trassise toodab kõik selle, mis on vaja. Ja muidugi no, mehaanika peab ikka säilma, et konstrueerida või remontida. Nii. Tuulevoo tänu siis kehakujule mudelite kujule on voolujoonelisus siis tekitatud. Samuti puudub ekraani efekt, mis on autode puhul just nimelt see asfalt või teekate. Ehk siis kui tuul tuleb, siis ta põrkub vastu seda teekatet autal. See tekitab, selle nimi on siis ekraani efekt, see puudub jällegi Skyway. Selle tulemusel ligi 10 korda väiksem voolu või see tuuletakistus. No rääkimata siis teede erinevatest konstruktsioonidest, ehk siis meil on võimalik kõik linnul ennult, pole vaja mägesi tõhata raudteele 7 meetrit kõigepealt sügavust kaevata, et see täita erinevate spetsitäidistega, mille peale see relsid laduda, kõik, mis ette maha võtta, et siis me saame kõigest, mis ette põhimõtteliselt üle minna, ilma midagi maha võtmata ja säilitades esimesel tasapinnal selle, mis seal on, ilma seda kahjustamata. No tugitalad seal, mis on vaja ikkagi paigaldada ja niivõrd kuivõrd, aga see on ikkagi oluliselt ökoloogilisem. Igal juhul, ja tänan teid, et te olete tulnud täna webinarile ja kohtume uuesti täpselt 2 nädala pärast. Siis võtame kõik ülejäänud. Meil on tegelikult 5 osa veel, millest me saame rääkida. Skyway puhul 5 erinevat aspekti. Ehk siis järgmine kord, kui meil on rohkem juba olijaid, vähem uusi tulijaid, siis räägime rohkem ka nendest. Tõesõnaga püüame nii produktiivsed olla kui võimalik. Aga selge, kohtume juba 2 nädala pärast, sama kell 6. Mina tänan teid ja soovin ikka ilusat, edukat jätkuvat nädalat.